Ri wettu tudang-tudanna sibawa Nabitta, nainappa engka to pole makkutana. Makkedai pakkutanana iyaro to polewe, "Ya Rasulullah, appanna kama iye lino?" Sehingga najawab Nabitta makkedae, "Aja muakkutanangngi appanna kama lino, tapi pakkutanaku, engka naga bokommu namelo ipakama iye lino?" Aga jawabanna iye toe? Makkeda jawabanna iye to makkutanae, "Ya Rasulullah, de'gaga bokokku lettu makkukuae kecuali hubbullahi wa rasulullah. De'gaga bokokku kecuali pappojikku lao ri Puang Allah Ta'ala, nekkia pappojikku lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Ampai makkeda Anas bin Malik, "Nappakku mangkalinga ya Rasulullah, ada-ada liwa kenja'na, de'gaga bokonna kecuali pappoji Puang Allah Ta'ala, nekkia pappojitta lao Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Iyanatu ampai biasa ikutanai bali bolata. Makkeda, "Aga je tujuammu lo mammaulu?" Iyanaro jawabatta ro. "Pappojikku Puang Allah Ta'ala, nekkia pappojitta lao ri Nabitta." Nakukkade bali bolata, "Yaku de'gaga tawa muruntu, mupoji mopi?" Ibu, yaku de'gaga tapalisu, tapoji mopi Nabitta? Tongammo? Manassani fangkana tawamu. Ini Bapak Ibu sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala ni'matil Islam, ala ni'matil iman, ala ni'matil hidayah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang kami muliakan Bapak Camat yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kami muliakan Gurutta Ketua Baznas beserta jajaran. Yang kami muliakan Gurutta Kepala KUA Kecamatan Lanrisang beserta penghulu dan penyuluh. Yang kami muliakan Bapak Kapolsek, Bapak Danramil. Yang kami muliakan seluruh kepala desa yang hadir dan lurah beserta lingkungan yang hadir, para imam dan pegawai sara. Yang kami muliakan Ketua Takmir Masjidta, Bapak Lurah kita, dan seluruh panitia pelaksana yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Degaga tujuatta mammaulu, Bapak Ibu sekalian, ri lalenna iya essoe, kecuali pappoji lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, tujuatta mammaulu memperlihatkan tanda kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu ampai wettunna makkutana sahaba'e ko Nabitta. Nakkedana sahaba'e, "Ya Rasulullah, magero setiap hari Senin engkau berpuasa?" Maka Nabi menjawab, "Fihi wulidtu wa fihi unzila alayya." Mappuasaka ri essona Siningnge, nasaba saya bersyukur kepada Allah karena hari Senin Rasulullah lahir di dunia ini. Unzila alayya, dan hari Senin Allah turunkan Al-Quran kepadaku. Maka itulah caranya Rasulullah memperingati hari lahirnya. Nekia idi carata peringati hari lahirnya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kita lakukan hari ini Yang pertama adalah engkata massidakka. Yang kedua adalah kita sama-sama bersilaturahim. Dan yang ketiga, kita sama-sama mendengarkan ilmu pengetahuan. Maka Bapak Ibu sekalian dimuliakan oleh Allah, iya kume ipikkiriki Bapak Ibu sekalian, barakka'na ro maulue. Ye. Setiap satu tahun, tacciceng maki tu naundang panitiae. Tacciceng maki naundang panitiae. Memang iyaro barakka'na maulue ro, dari telinga ke telinga, kita diundang berkumpul hari ini. Tapi yakku sempajang berjamaah, degaga ceppu'na lettu tamate. Lima kali dalam satu hari atau waktu 24 jam. Tega undanganna Puang Allah Ta'ala? Melalui pukatte mabbang. Payak benne wedding ipabbasa Ogi iyaro undanganna ro Puang Allah Ta'ala melalui pukatte, akkadai pukatte ilalang banna basa Ogi'na, allamaiki massempajang. Ekke siaga? Ekke lima. Undangan maulu, cicemmi sitaung. Tapi kita berkumpul hari ini, iyanaro barakka'na ro. Tapi iyapa tu niaseng mabbarakka maulu'e, agi mupalisu, agi muanre, mupatama ilaleng wattatta. Nato magala mo massempajang, okkoni tu barakka'na. Tanna iya tu makkada meganna ipalisu, makkada mega barakka kupalisu. Ini Bapak Ibu sekalian, yang selanjutnya dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang dibacakan tadi oleh anak pesantren kita dari Paladangi. Dalam ayat Allah mengatakan, Bapak Ibu sekalian, de'gaga akkacioreng kaminang sukku meyaccinrolai ko lino, kecuali Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kume'ki salama, acciori salamae. Dan makhluk kaminang salama napancaji Puang Allah Ta'ala, iyanaritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanya ada satu manusia, Bapak Ibu, semakin kita baca sejarahnya, semakin kelihatan akhlak baiknya. Hanya ada satu manusia di dunia, semakin ilampa-lampa, ibaca-baca ampe kedona, mulai itempu'na lettu'na matena, maka yang kelihatan adalah akhlak baiknya. Jadi kumeloki salama degaga yaccori kecuali Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka nengka Bapak Ibu sekalian, Anas bin Malik tudang-tudangi sibawa Nabitta. Iyaro ritellai Anas bin Malik hampir 10 tahun ikut dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ri wettu tudang-tudanna sibawa Nabitta, nainappa engka to pole makkutana. Makkedai pakkutanana iyaro to polewe, "Ya Rasulullah, appanna kama iye lino?" Sehingga najawab Nabitta makkedae, "Aja muakkutanangngi appanna kama lino, tapi pakkutanaku, engka naga bokommu namelo ipakama iye lino?" Aga jawabanna iye toe? Makkeda jawabanna iye to makkutanae, "Ya Rasulullah, de'gaga bokokku lettu makkukuae kecuali hubbullahi wa rasulullah. De'gaga bokokku kecuali pappojikku lao ri Puang Allah Ta'ala, nekia pappojikku lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Ampai makkeda Anas bin Malik, "Nappakku mangkalinga ya Rasulullah, ada-ada liwa kanja'na, de'gaga bokonna kecuali pappoji Puang Allah Ta'ala, nekia pappojitta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Iyanatu ampai biasa ikutanai bali bolata. Makkeda, "Aga je tujuammu lo mammaulu?" Iyanaro jawabatta ro. Pappojikku Puang Allah Ta'ala, nekia pappojitta lao ri Nabitta. Nakukkada bali bolata, Yakku degaga tawa muruntu, mupoji mopi? Ibu, yakku degaga tapalisu, tapoji mopi Nabitta? Tongammo? Manassani fangkana tawamu. Ini Bapak Ibu sekalian, saya mohon maaf yang disampaikan tadi oleh Kakanda Ketua Panitia, yang terakhir tadi dengan ucapan terima kasih kepada panitia pelaksana. Jadi maddampa-dampangi panitia pelaksana, Ibu, ye kuengka kasi degaga tawana. Elo'na tu fani teppa tuju manekki, elo'na tu fani teppa tuju manekki. Ya fale ku degaga ni falisu sokko tello, hikmana tona ni falisu, Bapak Ibu sekalian. Ini maaf taddampangika maraja. Apapun yang dikeluarkan oleh panitia hari ini, Bapak Ibu sekalian, yakin dan pasti de' napakasiasiki Puang Allahu Ta'ala. Kawalekki contoh padi, idi tu bawa tello, idi tu rakangi telloe, idi tu balloi telloe, idi to tu patama ilalang masigi'e, lettu ilalang masigi'e, idi to kekere telloe. Pada-pada toniro onna Baznas. Di Baznas ropa tannia do pribadinna nabbage-bageang. Baznas tannia do pribadinna nabbuara bola. Akan tetapi, iyaro doi'e terkumpul di kantor Baznas, hasil dari kita semua. Puraki massangking, ifatamai sekkata. Ulawetta lebbi, ifatamai sekkana. Iyanaro nabbage-bageang khusus yang berhak menerima dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'ga fale nakkada aya'e, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." De'fa nakkada Puang Allahu Ta'ala, appalaloang memanni waramparang mappunnai sebelum mateta, yaku mateki baja sangadie, engka tu duppaiki ri esso monrinna Puang Allahu Ta'ala. Jadi, iya essoe yappalaloang memanni waramparatta, nasaba riota lao ri Nabitta, ipassu'i hartata sebagian, nappani yabbage-bageang, Bapak Ibu sekalian. Ini mohon maaf. Yang selanjutnya, yeku engka makkutana makkedae, magero ko Labalakang mammaulu mofi essoe dan sudah masuk bulan Rabiul Akhir. Bulan siaga nalahir Nabitta, Bu? Bu, bulan siaga nalahir Nabitta? Tahun aga? 570 Masehi. Tapi kenapa orang Labalakang masih mengadakan maulid, padahal sudah di luar dari bulan kelahiran Rasulullah? Ayo kita baca-baca di spanduk, Pak, yang dibuat oleh panitia masjidta. Di spanduk tertulis di situ adalah peringatan. Di spanduk itu tertulis memperingati. Peringatan dari kata ingat, memperingati dari kata mengingat. Dalam artian, mengingat Rasulullah tidak terikat dengan tahun, tidak terikat dengan bulan, tidak terikat dengan waktu. Di mana pun kita berada, harus selalu mengingat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tega-tegaki lao, mesti paringeratta tuli sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanatu ampai, Bapak Ibu, setiap berdoa, setiap melakukan sesuatu, pasibawai asenna Puang Allah Ta'ala, niekke Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De'ga fale Nabi Adam alaihissalam, iyaro Nabi Adam, ri wettu nabacana terroki, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nakkutana Nabi Adam, "E Puang, niga iyaro Muhammad? Manengka engka asatta, engka to asanna Muhammad?" Nekkia najawab Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, iyaro Muhammad makhluk yang mulia, de'pi taunna, tapi engka memani cahayana. Nakkada Nabi Adam, "Tega pale cahayana? Pekko memang kanja'na iyaro cahayana Muhammad?" Nakkadana Puang Allah Ta'ala, itekko kanukummu wai Nabi Adam, nitannekko kanukunna Nabi Adam, tappa messu cayana Nabitta, itulah yang dibaca, "Marhaban bi habibi qurrati ain." Selamat wahai, selamat datang, wahai cahaya mata kami. "Marhaban bi habibi qurrati ain." Selamat datang, wahai cahaya mata kami. Iyana biasa, Pak, napake-pake tomatoatta e. Yakku nangkalinge pukatte mabbang, na iteppu asanna Nabitta ilaleng bangnge, maka engka tu dua pajajiatta niekka tomatoatta, nala dua kanukunna nappasirapai, nappa nabaca, "Marhaban bi habibi qurrati ain." Ada yang membaca, "Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad," nappa nassappuang matanna, de'gaga yillau kecuali, "E Puang, tapappadangnga matakku Nabi Adam yang mampu melihat cahayanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi detto tu namalampe bacana irondang. Ini mi ribaca, "Marhaban bi habibi qurrati ain." Yaku de'ni afala iyaro assalawat bawanni. Iye, nappani sappuang matae, tapappadakka matakku Nabi Adam, wedding mita cahayana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya sering sampaikan, Bapak Ibu sekalian, kepada seluruh jamaah, degaga cahaya me isappa ko lino, Pak, kecuali Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Degaga cahaya me ipassuluangngi jama-jamatta kecuali nur ilahi nafancaji Puang Allah Ta'ala, Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba kita buktikan, Bapak Ibu. Iye makkukue yakku me ipacenga matatta mita iyaro lampuero, de naganna 10 detik icengaki lampue, napaddanreng pakkitatta. Massuki matu saliwang, beribu-ribu kilometer antara matata dengan matahari. Liwa belana. Tapi nakupacenga matae mita mataharie, de naganna 5 detik muita mataharie, napaddanreng pakkitatta. Beribu-ribu kilometer, Pak, antara matatta dengan cahayanya bulan. Tapi narekko nicengaki ro bulangnge, napaddanreng to pakkitatta. Berarti, Bapak Ibu sekalian, masih ada cahaya yang mengalahkan itu. Makana tu ikutane paggalungnge ko labalakang. Makkada, "Aga mupake maggalung?" Akkade paggalungnge, "Degaga kupake massulo, Ustaz, maggalung kecuali suwa'na matahari." Iyaro napake paggalungnge ro maddompeng. Suwa'na matahari. Ikutane pappangeng-pangnge makkeda, "Aga tosi pale mupake mappangeng-pang?" Makkeda pappangeng-pangnge, "De'gaga kupake massulo kecuali coronna ulangnge." Ikutane pakkantoro'e makkeda, "Aga tosi pale mupake massulo makkantoro?" Makkeda pakkantoro'e, "De'gaga kupake mattanda tangang kecuali sulona lampue mattappa ko mejangnge." Iyaku iye tallu sulo, tallu cahaya, tapake massulo sappe dalle hallalata, cakkalupa mopi, Pak. Apa nangka, Ustaz? Coba kita buktikan. Engka paggalung, liwa suwa'na mataharie, massulo no galunna. Tapi engka mopa paggalung de' nissebbedakangngi pitaunna, nekia pitaunna tauwe. Aja mutersinggung, aja mutersinggung. Aja to majjillo, ala bawani aleta. To? Suwa'pa tu mataharie re? Onro suwa'na mataharie, Pak, napapatta pakkitae. Tapi engka mopa de' nissebbedakeng. Suwa'na bulangnge, maccorong no ri pangempanna. Tapi engka mopa kasi pappangempang, de' nissebbedakengngi balla-balla'na, nekia balla-balla'na tauwe. Suwa'na lampue, massulo no mejanna pakkantoro'e. Tapi engka mopa pakkantoro de' nissebbedakengngi tanda tanganna, nekia tanda tanganna tauwe. Itulah, Pak, yang dibaca-baca oleh ibu-ibu majelis taklim dalam salawat itu mengatakan, "Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nur." Cahaya Nabi itu bagaikan matahari, Pak. Ketika di padang mahsyar nantinya, semua kita dikumpulkan sama dengan seperti ini. Ipasipulung tauwe, sijakka ulu, sijakka yase'na ulutta matahari. Yaku akkaleng ipake, mesti makkedaki liwa pellana. Tapi ada di antara umat Rasulullah nanti tidak merasakan panasnya matahari. Nasaba magai, nurun fauqa nur, keluar dari wajahnya cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga mengalahkan, Bapak Ibu sekalian, cahayanya matahari, Bapak Ibu. Ini mohon maaf, yang menjadi pertanyaan, pekko carana ipaccahaya ero cahayana Nabitta dalam kehidupan sehari-hari kita? Maka yang mesti kita lakukan, Bapak Ibu sekalian, adalah menghidupkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nekia yacciori ampe kedona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dettoje tu name ipappadai siseng Nabitta. Apa iyatu ku tola balakangnge me napappadai siseng Nabitta, sisurungi, Pak, sisurungi. Contoh-contoh, iya ku makkedai Pak Ketua Takmir Masjidta, Pak Lurah, "Ustaz, iya matu ku massu'ki saliweng masigi, pappadai jokkaku." Jadi kulleko-lekoi Pak Lurah, alleko-leko toa. Apa makkedai pappadaika. Iya si kupura leko, luppa si Pak Lurah, luppa toa. Iyami ku makkedai Pak Lurah, "Ustaz, accinrolaika massu saliweng masigi." Ya kulleko-leko Pak Lurah, aja na kuleko-leko ya, yang pastina maccinrolaka massu. Akkuatoni essoe. Melo ipappadai sempajang sunna tahajudna Nabitta, Pak, mohon maaf. Melo ipappadai sempajang sunna duana Nabitta, taddempaeng kamaraja. Marepeni napodakki paccaramai, Bapak Ibu sekalian. Makkeda Nabitta adalah manusia yang sangat luar biasa. Nabi sementara dalam kandungan padena kena panrasa-rasa indo'na. Nabi ketika keluar dari perut ibunya, Bapak Ibu, terpancar cahaya Rasulullah. Yang dulunya, Bapak Ibu sekalian, penduduk Makkah begitu kejam, hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ri wettunna massu Nabitta pole ri tampu indo'na, massu cahayae seakan-akan memberikan berita di dunia, telah hadir cahaya Rasulullah, telah hadir segala pemimpin yang ada di dunia ini. Ini mohon maaf, Bapak Ibu sekalian. Jadi detto tu ni mai pappadai, pasisuruki mai pappadai. Tapi yaccinrolai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aganna yaccinrolai Nabitta? Yang pertama, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam de nengka narampe ilalang sejarah makkeda Nabitta, Bapak Ibu, sombong, nekia mabangka lao ri padanna rupa tau. Ini yang mesti kita pelihara. Coba kalau kita kaji sejarahnya, Pak Bu, secara jabatan, Pak, semua dimiliki oleh Rasulullah. To makkeda presiden kaminang matanre jabatanna ko Indonesia, yasepi jabatanna Nabitta. Nabi itu adalah presiden, Nabi itu adalah panglima, Nabi itu, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, adalah seorang guru yang sukses. Tapi engka ga nengka yengkalinga ilalang sejarah makkeda Nabitta me natuna-tunai padanna rupa tau? Nabitta, Bapak Ibu sekalian, me napandang enteng padanna rupa tau? Mohon maaf, tidak ada dalam sejarah, Bapak Ibu sekalian. Nabitta najampangi to fakir miskingnge. Nabitta tidak membeda-bedakan antara miskin dengan kaya. Nabitta tidak membeda-bedakan antara arung tania arung. Nabi pun mengunjungi, Bapak Ibu sekalian, ya ku engka masyarakatna malasa, masyarakatnya fakir miskin. Bahkan salah satu makhluk yang dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu adalah anak yatim piatu. Jadi ini mohon maaf, taddampangi ka maraja. Engka ga kasi tapaliara anak yatim piatu, pappojinna tu Nabitta tapaliara. Ka makkeda Nabitta, Pak Bu, napasibandingi Nabitta, to menre'e tana Mekka, sibawa anak yang peduli kepada anak yatim piatu. Nakkeda Nabitta, orang yang naik tanah Mekah, orang yang menjalankan ibadah hajinya dan ketika kembali mabrur, diterima hajinya, maka degaga pappaola'na kecuali suruga. Tapi orang yang peduli kepada anak yatim piatu, peduli kepada anak yatim piatu, nakka jari telunju'na Nabitta sibawa jari tengngana, nappa nappasirapa, nakkeda Nabitta, "Kahataini fil jannah," de' nattama bassuruga, tapi sideppe kamatu tudang ilalang suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Ini mohon maaf. Jadi ero matu tapalisue, Pak, nangka bali bolata kasi, anak yatim piatu, tassikammo toga talengngi, taddua toga tallo talengngi. Afa degaga tu dalam sejarah, Pak, Nabitta mangoa, tapi Nabitta mappasituju, Bapak Ibu sekalian. Degaga dalam sejarah, Pak, Bu, melo napatto Nabitta, iya ku memang tennia anunna, de memang name kaccaki Nabitta. Itu kan, Bapak Ibu sekalian, marepa yangkalinga iyaro. Marepa yangkalinga makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu sekalian, ri wettu sibawana Ali bin Abi Thalib manre, siade manre, luppa limanna Nabitta majjeppu pakkanreang, luppa to limanna Ali, sitoppo limae. Neso limanna Nabitta, apa Nabitta matanre siri, Bapak Ibu sekalian. Matanre siri Nabitta. Tapi idi ko labalaka, alhamdulillah, Pak, apa degaga to wita buraloka. Iyamitu marepe ko engka buraloka, de nanayangkalinga pakua mabbaca doa. Ini alhamdulillah. Tapi engkalingai. Tapi iya ku tangngasso makkue pae, namarengkalingaki ceramah, maderri tu matinro tauwe. Karena salah satu sunnah Nabi memang itu, Pak Desa, yaitu adalah tidur siang. Itu sunnah Nabi. Makanya kantor-kantor itu, kantor camat, kantor KUA, ya ku pura lorong, ditulis di depan pintunya itu istirahat. Engka apa situ masyarakat majjallo. De najampangi tekro, baca ro istirahat. Jadi ku pura lorong, salah satu sunnah Nabi itu adalah matinro tangngasso. Jadi maccarama gaka matu nangka sideppeta mangngorro, taro matinro. Napatuoi sunna'na Nabitta. Tapi nigi-nigi pattinroang marengkalinga ceramah, maderri tu pacakkalupang. Puragani matu nabaca pakua doae, tappa luppa massu, nalluppe pantenna, aja muparingerrangi. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Bapak Ibu, dalam Al-Quran mengatakan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam potongan ayatnya, "Wala tamshi fil ardi maraha." Aja lalo mupajokkai watakkaleta pabu yase'na lino dalam keadaan sombong mabangka. Nabi, Bapak Ibu sekalian, mulai anak, masuk remaja, masuk dewasa, sampai Nabi dilantik menjadi nabi dan rasul. Apa yang dialami oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Nabitta makkampi bembe, Nabitta berdagang, sehingga ada yang mengatakan, "Manengka makkampi bembe Nabitta?" Ada hikmah di balik itu, Bapak Ibu sekalian. Makkampi bembe Nabitta seakan-akan me ipagguruangngi ri Puang Allahu Ta'ala dengan penuh kesabaran menghadapi umat nantinya. Engka si makkutana makkedae, "Manengka bembe nampi Nabitta, manengka tania olokolo laingnge?" Salah satu olokolo kaminang mawatang yampi, iyanaritu bembe, Bapak Ibu sekalian. Yatu ku sapi muala indo'na, maccio ana'na monri. Yatu ku iti muala seddi jalur, mattarru tu lao pada hurupu iye lao. Tapi yakku bembe muala ambo'na, luppa ana'na lo kiri. Itulah diberikan Rasulullah penuh dengan kesabaran. Iyanatu ampai Nabitta, Bapak Ibu sekalian, Nabi tidak pernah putus asa menegakkan kalimat la ilaha illallah. De' napaja Nabitta lele tampai. Aga napuada Nabitta, "Ayyuhan nas, qulu la ilaha illallah." Ini Bapak Ibu sekalian. Coba ibu-ibu, supaya segar matata, Bu. Ikuti ka, Bu. La ilaha. Kita bagi dua dulu, Pak Lurah. Sebelah kanan kelompok cakkaruddue. Ya, sebelah kiri kelompok mangalewe. Kelompok cakkaruddue jolo. La ilaha, la ilaha illallah. Masya Allah. Bu, cakkaruddui maloppo mopa sorana. Idi nappaki mangngale. Ya, ibu-ibu kelompok mangngalewe. Abata la ilaha illallah. La. Ya, pakkutanaku, Bu, tega marepe yangkalinga iye la ilaha illallah? Tega marepe yangkalinga iye? Ah? Okko tega? Coronna? Niga marepe paui? Pukatte. Ayo kita buktikan, Pak, Bu. Iwattutta jaji ko lino, de'gaga nagorangekki ambo'ta, de'gaga nagorangekki neneta, kecuali asenna Puang Allah Ta'ala. Tapada-pada mui bidangnge. Itu bidangnge, nakkada niga ana ye, tega embo'na ye. Nakkadana matuanna, engki laleng WC we. Nakkeda matuanna, "Magi, Bu Bidang?" Kada, "Meni bahangngi, meni bahangngi." Nakkeda matuanna, "De' tu nasusu, Bu Bidang, de' nasusu." Ma apa? De' napalai. Ini minimal, Pak. Kalau tidak percaya, Bapak Ibu sekalian, tanya Pak Kuata, tanya Ustaz Bari. Setiap calon pengantin akan dicatat, akan ditanyakan itu. Jadi, ri wattu jajitta asenna Puang Allah Ta'ala disambukakki. Jadi, atuo tongatta, amatengatta, ri fakkalawanganna bangnge monro. Allahu Akbar ri wattutta tuo, tapi matu kumeki mate, ibicci sidaccolitta, la ilaha illallah. Engka ga pale to mappamada pasakkarupa napau? Engka ga pale to mappamada makkada ambo, anroi pale sertifikat e. Wah. Tapi apa yang dibisikkan, inilah kalimat yang dibawa oleh Rasulullah. Iyana kalimat panaddawakan Nabitta pertama e. He, la ilaha illallah. He, la ilaha illallah. Tapi apa yang terjadi, Pak? Ilellumi Nabitta. Apa yang terjadi, Pak? Yakkada-kadaimi Nabitta. Okkoniro mancaji agguruang, Pak Desa. Yaku deceng me ipatinra, tuli engka lemme matu merrabbaki. Yaku deceng melo ipatinra, Pak, mesti tidak lepas dari ujian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yaku deceng melo ilaui, yakkaresoang memappa. Deceng me ilaui, yangngingirang memappa. Apalagi kumeki tama suruga, yakkaresoappa, yangngingirappa. Engka masigi konroi maccerama, mauli, yamo bulangnge. Massu'na sappa sandalaku, tappa kadero ibu-ibue, "Ustaz, ketemu lagi." Ekke tallu nasiruntu. Nakkadaka, "Alhamdulillah, Bu, ko to siruntusi." Coppai sibawanna, "Ustaz, masiri-siriki jelo mammaulu, kada mage. Ye kuloki mammaulu, tappangka siggoraiki, laba si pammaulu e." Tapenre gare limanna ibu-ibu koe, 17 ni masigi nalaui. Engkana? Ibu, iya ku magala mofi lo mammaulu, pammase itu. Iya ku magala mofi lo mammaulu, Bu, rahma pammase tu nalekki Puang Allah Ta'ala. Engkalinga, Bu, to seha mi tu waddi lo mammaulu. To madisi mi tu waddi lo marengkalinga ceramah. Tapi lau salai adisingetta, yaku tuli maulu mi mulawi, na de' nangka mulo masigi'e massempajang. Cocok? Aja mu tersinggung. Ini Bapak Ibu sekalian, aja mu salah paham, aja mu salah paham. Nyameng pagaje iyanu Pak Desa. De nangka nalo mabbere jama. De nangka nalo massempajang. Tapi boh, kanja pasena, kanja dandoanna. Na engkai di Pak Desae, pussu linro, balla songko, pussu kaci-kaci, masola sejedangnge, tapi ku massangkiki Pak Desa tuli 20 mi karung. Aja siriati maja ero, Pak. Marepe lo podakki biasa kuttamaka mattassia. Yaku dua ana, ciddi pacobi-cobi, ciddi masuro, akkalang ipake, tega kaminang ipoji, yaku akkalang ipake, mesti maladde ipoji masuroe. Tapi ku pappoji secara orang tua, mesti ipoji manang. Melo lo massikola anata iya duae, maju masuroe, yala ulunna, umma, yala doli massabbu apa masuroi. Tappa me maju la pacobi-cobi. Nappa me maju, tappa ipenre memang tu pakkandattota. Majuko. Iko yaku doi, ho, tappa yolo balluppa. Akkuatoni tu sisa, yaku tallo mobbi tappa luppa bawang. Tapi ku pakatte mobbi degaga luppa. Tapi degaga ko labalaka koro mabelai. Ini Bapak Ibu sekalian. Ai gini tu, Pak. Jadi aja musalah pahang. 50 karung naduppa yanu. Na de nangka napigau parentana Puang Allah Taala. Wedding jaji, Pak, 50 karung yalengngi, nasaba sesuai galakna, alena sappai. Tapi ingat, 50 karung naduppa, tapi silollongi pakkandattona Puang Allah Taala. Tapi iya tu makanja, namoni cedde, tapi liwa pakanja'na, megai napabbarakkai Puang Allahu Taala. Iyatu yaseng barakka bukan persoalan megana, tapi iyatu yaseng barakka adalah persoalan cukupnya Allah berikan kepada kita, Bapak Ibu sekalian. Maka saya ulangi kembali, de'gaga naddakwahkan Nabitta pertama adalah kecuali kalimat la ilaha illallah, dan kalimat ini sering kita dengarkan. Yakuno bini pukatte lamai masigita massempajang dimulakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang selanjutnya, Bapak Ibu sekalian, ye. Oh, ye. Nakkadana ro nafalura Ustaz, aja na iyaro jangnge mitai. Ye. Yakku iyaro jangnge ita pameni tamassara. Ya, tambepi cedde, Bapak Ibu sekalian. Yang selanjutnya dimulakan oleh Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ye. De'gaga napagguruakki, Pak Bu, termasuk napagguruakki Nabitta yang saya sampaikan hari ini adalah banyak-banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beda tu syukuru, beda alhamdulillah. Beda. Yaku makkedaki alhamdulillah, duami pa ilala watakkaleta. Ipattongeng ko atie, ilappaseng ko lilae. Iyanatu alhamdulillah. Iyami ku to makkeda syukuru, itambai ciddi na mancaji tallu. Ipattongeng ko atie, ilappaseng ko lilae, ipakedo lanro alewe, pigau'i sininna parentana Puang Allahu Ta'ala. Jadi kuangka to ikutanai makkedai, magamotu balu-balumu, magamotu galummu, nakkeda alhamdulillah wa syukurillah, tapi ku de'pa napigau parentana Puang Allah Ta'ala, tania to syukur itu, tapi alhamdulillah. Iyanatu nakkeda tomatoatta, anakku, yaku menre dalle'muna, menre dalle'muna, sujud syukkuru laloki. Iyaro yasengnge sujud syukkuru, mesti ipakedo lanro alewe, sujud lo riolona Puang Allahu Ta'ala. De' tu nangka yangkalingai ustatta, de' tu nangka yangkalingai tomatoatta makkedae, anakku, sujud alhamdulillah kina, tapi napaggurakki ritalla'e sujud syukkuru, Bapak Ibu sekalian. Nah, kalau hari ini kita mengaku adalah umat Rasulullah, maka bentuk syukurta adalah menjalankan segala perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tidak ada yang paling yang diinginkan, Bapak Ibu, seluruh panitia pelaksana, pegawai sarata, pemerintah setempat, adakan maulid hari ini, de'gaga tujuanna kecuali me iroa-roaki masigita, iyanaritu engkata lamai mabberjama. Ibu, oh, Ibu, Engka mopa ga lakketta de nassempajang? Anre taunna? Engka mopa? Aja nakukutanai bapak-bapak e, paliwa loppona sorana. Iyaro matu, Bu, sebelutta salai onroatta, purana millo doang matu gurutta pakua, aja tasalai onroatta, illauki ri Puang Allahu Ta'ala melalui maulid ini. Dan mudah-mudahan Allah turunkan hidayah kepada kita, Bapak Ibu sekalian. Kangka tu tallu yappangoloangngi tappae. Yappangoloangngi tappae, Bapak Ibu sekalian, ri wattutta massempajang ri kibalae. Yappangoloangngi tappae ri wattutta haji ri Kabbae. Yappangoloangngi tappae, Bapak Ibu sekalian, ri wattutta millo doa ri pala limae. Jadi aja musalai onroatta, Bu, sebelum doakan suamita. Aja musalai onroatta makkedde lo bolata sebelum doakan istrita, anata, e Puang, barakka'na kasi maulue. Eganna namasigi kulo mammaulu, Puang, degaga kusappa kecuali tapanokangi hidayah kasi lao ri lakkekku. Nekia napigau toni kasi sempajangnge, nasalama lino lebbi-lebbi ri esso monrinna Puang Allahu Ta'ala. Dan mudah-mudahan Allah terima doata, Bu. Allisuki matu bolata. Tappa moto lakketta, melo dilo massempajang assara, de nangka namassempajang, tappa loni mala wejenne, melo dilo massempajang assara, tappa suju sukkuruki masiga, Bu. Aja simuelle i lakkemmu, nappanna muita majjenne. Mangkato tu ibu-ibu nappanna nita lakkena majjenne, tappa cokka, coppa sipole monri. Ca, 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 ca. Amani la balakang. Massempajani tolona. Makkadai lakkenna pajai, ina dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi mari kita saling mendoakan, Bapak Ibu sekalian, mudah-mudahan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, napanokaki Puang Allah Ta'ala hidayah. Dan sebagai yang terakhir, Bapak Ibu sekalian, terima kasih kepada panitia pelaksana. Ini yang kedua kalinya, Pak, saya masuk di masjid ta ceramah maulid, Bapak Ibu sekalian. Ilmu yang kami miliki, Pak, ilmu cedde mi dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi namoni cedde, Bapak Ibu sekalian, namoni de cedde na marigaga fakkoli-koli. Iyamitu namaja, ku anu ja, nami fakkoli-koli, Bapak Ibu. Ye kuangka to pangajaki ki yolota, Pak. Aja mita niga ambo, niga indo, niga ambo na ero, niga indo na ero. Pa terkadang tu kasi engka na pesantren, lisu kampotta mappangaja, tapi terkadang makkada niga anak ero. Iyanaro kasi na alami Nabitta. Ri wettunna Nabitta di tengah-tengah penduduk Taif, yakkadai Nabitta de nakkuatu Nabi. Manengka Nabi degaga ambo'na, manengka Nabi degaga indo'na, manengka Nabi makkoro modele'na, sehingga, Pak, ipandang entengi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu, terakhir ya, terakhir ya. Ya kuangka roa talau, Ibu, aja napakeanna mita tauwe nappa namaladda muargai. Ya kuangka roa mulao, Ibu, aja natuli gallanna muita. Nakkada to sogi na iya dan sebagainya. Maka lellekku angkalinga ri bottingnge, Bu, yako tuli pungaji mi mobbi, tuli pungaji mi mobbi. Jara ku angkalinga ko bottingnge, itappu asanna, koko Mirnae, koko Tutie, koko Sumarnie, koko, jara angkalinga. Tapi yang ada yang saya dengar, Pak, sebagian kecil, detto nakua manang, tuli pungaji, pungaji ipattuju. Koki pungaji, koki pungaji, koki pungaji. Gangkanna melo mapparola botting, pungaji manasi isuro menre yase oto kanjae. Enreki pungaji, yaseki pungaji, yaseki pungaji. Engka topa, tannia pungaji, lari topa menre. Makkada taddampangki maraja pungaji, onroanna pungaji ko yase. Makkada ibu-ibue, tannia memang pungaji, tapi otoku menreki. Iko nanno, Bapak Ibu sekalian. Ini mohon maaf dimuliakan oleh Subhanahu wa Ta'ala. Jadi aja tamesi pandang enteng, Pak. Taddampangi ka maraja. Nabi lulus dari apapun itu, Pak. Apapun kebaikan, semua dimiliki oleh Rasulullah. Tapi Rasulullah tidak pernah napandang enteng padanna rupa tau dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sekalian, saya tutup dengan satu kisah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tangkalinge, Pak, ye kisae, dan setelah itu saya tutup dan dilanjutkan doa oleh gurutta Bapak Kepala KUA. Engka nengka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu, tudang-tudangi sibawa sahaba'na. Naiyakkiya makkutana Nabitta ri sahaba'na, "Wahai sahabatku, tahukah engkau makhluk yang paling mulia? Wahai sahabatku, tahukah engkau makhluk yang sangat kurindukan?" Maka sahabat menjawab, "Bukankah makhluk yang paling mulia, makhluk yang engkau rindukan, wahai ya Rasulullah, adalah para malaikat Allah?" Dan Rasulullah menjawab, "Malaikat Allah tentu mulia karena ia dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi masih ada makhluk yang sangat kurindukan, makhluk yang sangat mulia, wahai sahabatku." Dan sahabat menjawab, "Bukankah kami sahabatmu makhluk yang paling mulia?" Dan Rasulullah menjawab, "Tentu engkau mulia, wahai sahabatku, karena engkau menemaniku mendakwahkan ajaran agama Allah, engkau menemaniku menegakkan kalimat la ilaha illallah. Tapi ingat, wahai sahabatku, masih ada makhluk yang paling mulia, makhluk yang sangat kurindukan." Dan seluruh sahabat meneteskan air mata dan mengatakan, "Wahai ya Rasulullah, siapa makhluk yang paling mulia itu, makhluk yang engkau rindukan?" Dan Rasulullah menjawab, "Makhluk yang rindukan, makhluk yang mulia itu adalah makhluk yang tidak hidup pada zamanku, makhluk yang tidak pernah berjumpa denganku, makhluk yang tidak pernah menatap wajahku, tapi ia cinta yang menghidupkan sunnahku. Makhluk itu akan hadir setelah nantinya saya meninggal dunia." "Siapa mereka, ya Rasulullah?" "Adalah umatku, umatku, umatku." Siapa mereka? Adalah kita semua yang duduk hari ini. De' gaga laing yakkattai kecuali pappojitta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maladdaki mappoji, liwa paladda'na Nabitta. Di hari kemudian Allah nantinya, Bapak Ibu, tidak ada manusia yang Allah pertama bangkitkan kecuali Rasulullah. Dan Rasulullah mengatakan, "Ya Jibril, aina ummati? Ya Jibril, tega ummaku, tega ummaku?" Degaga nasappa Nabitta kecuali umatnya dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan kita umat yang mengaku adalah umat Rasulullah, di hari kemudian nantinya Rasulullah pun mengaku kita adalah umatnya, dan insya Allah tottama ilaleng suruga, tidak ada yang memimpin kita masuk dalam surga kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mari kita tutup dengan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. طلع البدر من ثنيات وجب الشكر ما دعا لله. من الله المستعان وعليه التكلان. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.